Baik, untuk mengawali rekoleksi kita pada siang hari ini, kita mulai memasuki program kerja CM tahun 2019 sampai dengan 2025, di mana bukunya sudah teman-teman miliki, itu yang membantu refleksi kita 5 tahun ke depan. Dan tema-tema yang dimunculkan dalam program kerja itu akan kita olah juga, baik secara bersama-sama maupun secara pribadi. Dan untuk bersama, untuk 6 bulan ke depan ini atau 5 bulan ke depan, kita sudah menyusun jadwal dengan tema-tema tiap bulan. Dan untuk pertemuan yang pertama ini, kita akan membahas tema keinternasionalan atau internasionalita. Memang saya agak sedikit susah untuk mencari terjemahannya ke dalam bahasa Indonesia. Dan saya tidak yakin apakah kata ini ada juga dalam bahasa Indonesia nih, keinternasionalan. Nah, narasumber kita datangkan jauh-jauh, yaitu Santina Pirovano. Halo. Terima kasih kepada Santina yang sudah bersedia memberikan waktunya untuk menemani, untuk membimbing kita. Nah, untuk mengawali perjumpaan kita dalam rekoleksi ini, kita akan mendengarkan sebuah lagu. Ya, ini dari video. Ya, teman-teman yang mengetahui lagunya dengan baik juga boleh mengikutinya. Terdengar? Di Lourdes di gua sunyi terpencil, tampaklah Maria perawan murni. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Gadis bersahaja dipilih Tuhan, berhadapan muka dengan ibunda. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Perawan Maria molek bestari, bermandi cahaya kemilau indah. Ave, Ave Maria, Ave,
Ya, pertemuan kita sudah kita sama-sama buka dengan mendengarkan lagu Ave Maria. Nah, kita memakai tema ini ya karena memang kalau kita membaca kitab suci bahwa memang sejak awal mula keinternasionalan itu tidak lepas ya dari kehidupan jemaat beriman. Dan secara khusus juga Tuhan Yesus ketika mengutus para muridnya juga untuk pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku. Berarti juga memang Yesus menghendaki bahwa para rasul itu menyebar. Dan warna keinternasionalan juga menjadi bagian tak terpisahkan dari CM, dari Kompanya Misionaria. Kalau kita membaca sejarahnya, bagaimana yang kita ketahui bersama, CM yang berawal di Italia, akhirnya juga berkembang di negara-negara lain. Nah, pada rekoleksi ini, kita akan dibantu oleh Santina untuk semakin mendalami, sehingga bahwa walaupun kita tinggal di sini, tetapi bisa seperti Santa Teresa yang tanpa pergi ke tanah misi, tetapi hatinya itu berkobar-kobar akan kecintaannya untuk bermisi. Maka waktu sepenuhnya saya berikan kepada Santina untuk membimbing kita semua. Il tempo diamo a Santina per cominciare il nostro ritiro. Se puoi tornare indietro allo stemma, al logo. Ok. E prima di tutto, per Busurtina ci vorrà forse una traduzione, non so, anche Antonia se viene, per tradurre qualcosa, perché le altre, voi tutte capite italiano e quindi non parlerò italiano, anche se lo schema ha la parte italiana e la parte indonesiana. Prima di tutto volevo ringraziarvi per avermi dato questa possibilità di stare insieme più che un ritiro formale, cioè io vorrei che questo fosse uno spazio di reincontro dopo tanto tempo, anche se poi diventa un po' una riflessione che tutti insieme faremo. Non so se c'è bisogno di tradurre. Ya, pertama-tama Santina mengucapkan terima kasih untuk kesempatan yang diberikan kepadanya pada rekoleksi ini. Nah, baginya rekoleksi ini tidak semata-mata perkumpulan kita saat ini, tetapi bahwa pertemuan ini juga menjadi pertemuan kembali setelah sekian lama ya, kita tidak bertemu, tidak mengadakan perjumpaan dengan Santina. Allora, il tema che è stato proposto, un po' l'ha già spiegato Mugi, è internazionalità, l'internazionalità. È un tema molto grande, dipende da che cosa si vuol dire, da dove si vuol partire. E io ho pensato di fare una riflessione, delle riflessioni, guardando fuori nel mondo e guardando anche dentro la compagnia missionaria, dentro anche noi stessi, per vedere cosa intendiamo con questa internazionalità. E le mie proposte che ho messo nello schema sono praticamente riflessioni sull'enciclica del Papa, sull'inizio, fratelli tutti, sui documenti della compagnia missionaria e anche sull'ultima proposta di Papa Francesco sulla figura di San Giuseppe. Sono tutti temi nuovi che forse li avete già fatti. E poi la cosa che mi preme dire, questa è un inizio di riflessione
sull'internazionalità. Dopo ciascuna porterà avanti il discorso da sola, la riflessione, e solo l'inizio è come una chiave per entrare dentro in questo tema. Il logo che vediamo qui in questa prima proiezione, Compagnia Missionaria del Sacro Cuore, vediamo che è un logo molto attuale perché vediamo già la Compagnia Missionaria internazionale. Italia, Portogallo, Mozambico, Argentina, Cile, Guinea e Indonesia. Siamo arrivati qua. Cioè c'è stato tutto un cammino per rendere proprio questa compagnia missionaria internasional. Dan tema untuk rekoleksi kita adalah keinternasyonalan. Memang tema ini cukup luas, tinggal tergantung kita mau bicaranya mulai dari mana. Nah, untuk membahas tema ini, saya mengambil dari beberapa dokumen gereja, yaitu dari ensiklik yang dikeluarkan oleh Paus kita, Fratelli Tutti, kemudian juga dari dokumen-dokumen CM, kemudian juga dari yang baru saja belum lama ini dicanangkan oleh Paus kita adalah bahwa dari tahun kemarin tanggal 8 sampai 8 Desember tahun ini didedikasikan sebagai tahun Santo Yosef. Nah, saya pada saat ini adalah memberikan nanti poin-poinnya untuk selanjutnya adalah menjadi tugas dari kalian semua untuk merefleksikannya. Puoi passare allo schema? Qui ci sono le due parti, la parte italiana e la parte indonesiana, per cui è facile accompagnare. Allora, il primo punto, pembukaan, è quello che vedremo adesso. Poi vedremo insieme, ciascuna può pensare che cosa significa internazionalità, alcuni numeri dell'enciclica del Papa, poi entriamo dentro la compagnia missionaria con lo statuto, con alcuni documenti e poi guardiamo al futuro che cosa ci aspetta. Puoi andare avanti. Ya, jadi ini susunan susunan pembahasan kita ya. Allora, ho scelto la preghiera a San Giuseppe per incominciare, perché vorrei che fosse una riflessione, sì, di spiegazione, eccetera, ma anche un po' di preghiera insieme. Quindi ho messo la preghiera a San Giuseppe perché anche quest'anno il Papa ha detto che è l'anno dedicato a San Giuseppe e ha mandato una lettera apostolica dove, non so se l'avete letta, io ancora non ho finito Fratelli Tutti, quindi non ho ancora cominciato questa, però i titoli che lui dà presenta San Giuseppe, il padre amato, San Giuseppe, il padre della tenerezza, dell'obbedienza, il padre del coraggio creativo e il padre nell'ombra. Unita a San Giuseppe, che adesso la recitiamo insieme, dopo passiamo anche alla figura dei nostri patroni. E dentro in questo contesto, San Giuseppe, i nostri patroni, troviamo gli aspetti dell'internazionalità. Cosa vuol dire internazionalità? Intanto preghiamo insieme la preghiera a San Giuseppe in indonesiano. Jadi pertama-tama mengapa Santina memilih ini juga doa Santo Yosef Pelindung, karena juga mengingat bahwa tahun ini didedikasikan sebagai Santo Yosef. Nah, ada juga dokumennya, tadi disebutkan Santo Yosef yang bagaimana-bagaimana. Mungkin juga kalau teman-teman sudah pernah mengikuti yang video saya share dari Romo Aba, itu juga menjelaskan dari isi Santo Yosef itu.
Nah, kita akan mendoakan bersama-sama. Doa ini kita akan doakan yang versi bahasa Indonesia. Ricominciamo. Recitiamo la preghiera San Giuseppe in indonesiano. Dalam nama Compagnia Bapa di dan Putra dan Roh Kudus. Kudus. Amin. Amin. Compagnia Missionaria Missionaria Hati Kudus Kudus. lahir di bawah perlindungan keluarga Kudus. Selalu Lalu minta minta bantuan bantuanmu, Santo Santo Yosef, Santo Yosef pelindung sang penebus. Engkau yang hadir hadir membimbing kami kami pada pada keputusan kami. kami. Janganlah Kau biarkan kami kurang memiliki keberanian, ketenangan pikiran, dan kepercayaan untuk memilih pilihan-pilihan secara bijaksana. Hadirkanlah dalam perjalanan kami orang-orang benar, agar kami bertumbuh semakin baik. Engkau sudah memimpin kami selalu pada keadaan yang mendesak. Berilah kami hati penuh kepercayaan, bebas dan terbuka untuk melayani, terutama melayani kerajaan Allah. Amin. Amin. E passiamo alla figura dei patroni, l'altra, ecco. San Giovanni, Santa Teresa del Bambino Gesù, San Paolo, San Francesco Saverio, Padre Deon, Padre Albino. Ogni patrono, ho trovato in ogni patrono un aspetto dell'internazionalità, perché essere internazionali vuol dire avere il cuore aperto, accogliente, come dice la carta, la lettera programmata, e misericordiosa. E quindi San Giovanni, vediamo un po' gli atteggiamenti, che sono anche atteggiamenti formativi per noi, cioè noi dobbiamo metterli dentro. San Giovanni non è l'internazionalità, non è solo perché io non sono italiana, sono indonesiana, sono della Guinea, sono africana, è una cosa che deve partire da me, prima da me, con i miei vicini, con la mia famiglia, nel lavoro. E quindi San Giovanni cosa ci dice? Che ci educhi il cuore e lo rinnovi nell'amore. Aspetta che faccio qua. Questo, no? Perché educhi il nostro cuore e lo rinnovi nell'amore. Qui cammina la internazionalità, è l'inizio del cammino. Bisogna cambiare il cuore e rinnovarci nell'amore. Santa Teresa ci dice guardare oltre il nostro piccolo mondo. Quindi guardare fuori, guardare fuori. Se guardiamo dentro, l'internazionalità non cresce, non comincia neanche. San Paolo, guidaci all'amore per il mondo. Certo, anche per noi, ma anche per il mondo. Non deve chiudersi. Passa. San Francesco Saverio. San Francesco Saverio, aiutaci a crescere nell'audacia missionaria, saper guardare lontano, eccetera, però aiutaci a crescere in questo cammino. Padre Deon. Padre Deon, sappiamo bene, è colui che ci ha presentato l'Ecce Ligneo e l'Ecce Ancilla. E quindi anche per essere così aperte a dire sì, sì come Maria, sì come Gesù, bisogna avere il cuore ampio e guardare oltre. Padre Albino.
che l'abbiamo inserito nei nostri patroni, aiutaci a vivere e a non dimenticare l'impegno che ci hai lasciato, perdere tutto piuttosto che perdere la carità. Perché alle volte ci capita che lo diciamo spesso, perdere tutto ma non perdere, però alle volte ce lo dimentichiamo e non è sempre facile farlo. Quindi avere questa, cioè parte ancora, noi siamo tutte siamo consacrate, perpetue, tutto, però la crescita, quello è stato un traguardo, noi dobbiamo crescere per migliorare soprattutto in questo aspetto. E quindi tutti questi aspetti che abbiamo detto finora, educarci, insegnarci, guidaci, crescere, disponibilità, aiutarci, sono tutti atteggiamenti che fanno parte della formazione. Della mia formazione. E poi naturalmente se la mia formazione aumenta la comunico senza tanti sforzi verso gli altri ed è un cammino verso l'internazionalità perché sono tutti atteggiamenti che aprono al futuro, che aprono il cuore. Ed è stato quasi un prevedere tutto questo attraverso la lettera programmatica dove dice che dobbiamo camminare con cuore aperto, accogliente, misericordioso. Avanti. Allora, qui ho messo, quando ho cominciato a preparare questo ritiro che vi avevate detto, era il periodo più o meno di Natale, l'Epifania, e quindi leggendo le letture ho detto guarda, non c'è tanto da andare a capire. Qui la lettura dell'Epifania presenta l'internazionalità del cammino, delle gente che arrivano, di tutto un misto di persone che vanno ad adorare Gesù. E quindi l'ho messa come proposta di lettura, no? Che adesso leggeremo. Nello stesso tempo si presenta oggi, il Papa ha anche proclamato la giornata della parola, la parola di Dio a livello mondiale è stato proclamato. E quindi questo è bello che sia fatto anche oggi, che è domenica, la rileggiamo, una di voi la può leggere in indonesiano e dopo proseguiamo. Mungkin ada satu orang yang mau membacakan teks kitab suci ini yang dalam bahasa Indonesia. Bacaan kitab suci dari Yesaya bab 60 ayat 1-9. Bangkitlah, menjadi teranglah, sebab terangmu datang dan kemuliaan Tuhan terbit atasmu. Sebab sesungguhnya kegelapan menutupi bumi dan kekelaman menutupi bangsa-bangsa. Tetapi terang Tuhan terbit atasmu dan kemuliaannya menjadi nyata atasmu. Bangsa-bangsa berduyun-duyun datang kepada terang dan raja-raja kepada cahaya yang terbit bagimu. Angkatlah mukamu dan lihatlah ke sekeliling. Mereka semua datang berhimpun kepadamu. Anak-anakmu laki-laki datang dari jauh dan anak-anakmu perempuan digendong. Quindi questo è un brano che se avete messo proprio l'attenzione, è un brano che riguarda l'internazionalità, perché qui c'è un mondo dove appunto è inserito dentro una nebbia fitta, le tenebre ricoprono la terra, però anche oggi c'è questa situazione. Adesso tutto il mondo sta vivendo la stessa crisi, la stessa situazione, siamo avvolti proprio in una nebbia che sembra che non si possa uscire. Ma nonostante questo, cammineranno le genti alla tua luce. Cioè c'è l'aspetto della luce, che è la nostra fede, che è lì, e poi c'è tutto il movimento della gente, non un popolo solo, tutti quanti.
tutti quanti, proprio internazionali. E siamo in cammino perché c'è questa luce, anche se non è una luce presente, però è come essere in un tunnel, però la vedi là alla fine. Noi crediamo in questa situazione di luce che è venuta a portarci la presenza di Gesù Bambino sulla terra. E quindi questo è un brano che riguarda soprattutto la manifestazione a livello universale, tutto il mondo. Quindi non solo a me, non solo a voi, non solo a Indonesia, ma a tutto il mondo si sono arricchiti di questo camminare incontro insieme alla gente. E passiamo all'altra. Masih lanjutannya, Duduk. Pada waktu itu engkau akan heran melihat dan berseri-seri. Engkau akan tercengang dan akan berbesar hati. Sebab kelimpahan dari seberang laut akan beralih kepadamu. Dan kekayaan Antonia è bangsa-bangsa. arrivata? C'è qui Antonia? Sì, ci sono. C'è. Oke. Dan kekayaan bangsa-bangsa akan datang kepadamu. Sejumlah besar unta akan menutupi daerahmu, unta-unta muda dari Midian dan Eva. Mereka semua akan datang dari Sheba, akan membawa emas dan kemenyan, serta memberitakan perbuatan masyhur Tuhan. Non so voi, però a me questa parola di Dio, questo brano, mi colpisce molto su questo aspetto che è stato scelto. Cioè, parliamo dell'internazionalità. Parliamo però solo a leggere questa parte, una si ritrova dentro proprio in un complesso di gente, in un mondo animato, in una reazione positiva di qualcosa che muove per andare oltre. E quindi questo deve essere un po' lo stimolo che viene a ciascuna di noi, proprio uno stimolo per lavorare su quello che avevamo detto prima e creare questo mondo aperto a tutti. Andiamo al Salmo. Forse io faccio un po' Sì, che c'è anche Antonio. Ya, jadi bacaan ini dipilih karena ketika waktu itu Santina mempersiapkan memang dekat-dekat dengan Natal, dan juga di dalam teks ini juga dengan sangat jelas itu ditampakkan keuniversalan, ya, keinternasionalan, di mana banyak orang yang datang pada saat peristiwa akan kelahiran Yesus ini. Kemudian tadi dikatakan ada tenebre, istilahnya ada kegelapan, ada bayang-bayang. Nah, itu situasi yang sedang dihadapi oleh dunia saat ini. Ya, seluruh dunia sedang menghadapi suasana berkabut. Tapi bahwa dalam situasi seperti itu, orang-orang itu dituntun untuk menuju kepada terang. Lalu dalam teks ini dengan sangat jelas keinternasionalan itu ditampakkan dengan berbagai macam tindakan orang-orang yang ada di dalam teks ini. Ini masih kelanjutannya juga, mungkin bisa dibantu Antonia untuk membacakan teksnya, ini masih lanjutan yang tadi. Mata ini Naya susah. Segala kambing domba Kedar akan berhimpun kepadamu. Domba-domba jantan Nebayot akan tersedia untuk ibadahmu. Semuanya akan dipersembahkan di atas mezbahku sebagai korban yang berkenan kepadaku. Dan aku akan menyemarakan rumah keagunganku. Siapakah mereka ini yang melayang seperti awan dan seperti burung merpati ke pintu kandangnya? Sungguh, akulah yang dinanti-nantikan, pulau-pulau yang jauh, kapal-kapal Tarsis berlayar di depan untuk membawa anak-anakmu laki-laki dari jauh. Perak dan emasnya dibawa serta untuk nama Tuhan Allahmu
dan oleh karena Yang Maha Kudus Allah Israel, sebab Ia mengagungkan Engkau. Siamo al Salmo. Salmo. Questo qui è il Salmo, anche io l'ho trovato proprio quel giorno, vicino alla lettura c'era il Salmo, che è proprio una esplosione, direi una entusiasmo, ecco, l'entusiasmo di gioia che vuol comunicare a tutti quanti che Dio è grande, quindi una lode al Signore, e riassume molto bene l'internazionalità. Non dice la persona, ma tutte le genti lodano il Signore, tutti i popoli cantano, perché il suo è forte il suo amore per noi. Questo salmo qui lo recitiamo tutti insieme, Ya, che vuole Mazmur ini dire anche la nostra lode. Kita ucapkan bersama-sama. Pujilah Tuhan, Tuhan, hai hai segala bangsa, bangsa, megahkanlah Dia, Karena Dia hai segala suku bangsa, sebab kasih-Nya hebat atas kita, dan dan kesetiaan Tuhan untuk untuk Selama-lamanya. Haleluya. Alleluia. Passa il commento, vai avanti. Ok, questo è una piccola, diciamo, riflessione proprio su questo salmo, che è un inno all'universalità. Quindi qualcuno di voi la legge in indonesiano, così accompagniamo bene. Minta tolong Lucy untuk bacakan yang bahasa Indonesia. Dan untuk keuniversalitasan panggilan Allah itu dinyanyikan pada akhir perjamuan Paskah Ibrani. Jadi pada saat ketika Kristus menyanyikannya pada perjamuan malam terakhir, kata ini mulai menjadi kenyataan. Semua umat di bumi kemudian dipanggil untuk memuji Tuhan yang berkumpul dalam gereja Katolik. Ini menyambut keragaman dan sambil melestarikannya, menyatukannya, kekayaannya, baik mengenai budaya, adat istiadat masyarakat, dan untuk keragaman karisma yang diberikan kepada keluarga-keluarga dan kongregasi-kongregasi. Umat Allah secara keseluruhan adalah Yerusalem baru. Mazmur berakhir dengan menyatakan secara sederhana alasan lagu pujiannya kepada Allah. Karena kuatlah cintanya bagi kita dan kesetiaan Tuhan berlangsung selama-lamanya. Ini adalah cinta yang melampaui kita. Itu adalah sepotong keabadian. Itu adalah kasih Allah yang merupakan karunia dirinya, belas kasihan yang tak terbatas kebenaran. Questo salmo, come ho detto prima, è proprio un inno a tutto il mondo, all'universalità, è un inno anche alla bontà di Dio. Però ci sono anche delle espressioni che devono chiederci, che devono chiedere a noi, cioè questa universalità deve essere accolta nella diversità, nel senso che l'Italia, l'Indonesia, ogni nazione che abbiamo come compagnia missionaria deve collaborare, aprire il cuore, ma anche accogliere la diversità. E questo è il passo più grosso, per quello che all'inizio si parlava di impegno formativo. La persona deve impegnarsi a fare che cosa? Ad accogliere
cominciando dal vicino, dal lavoro, dalla scuola, perché se io capisco tutto questo, allora possiamo unirci al salmista che dice chiudiamo questa universalità e lodiamo il Signore. Perché lo facciamo? Perché il suo amore è più forte, il suo amore è per noi è forte e questo è il motivo. Però se noi non cambiamo il cuore, questa lode al Signore rimane a metà. Ya, jadi Mazmur ini tadi mengungkapkan pujian seluruh bangsa manusia. Kemudian seperti di bagian awal tadi, bahwa keinternsionalan ini juga berarti kembali kepada proses pembinaan, proses pembentukan, bahwa kita membentuk itu berawal dari diri kita sendiri, baru kita itu membawanya keluar. Bahwa kita untuk memiliki hati yang terbuka, hati yang luas, sehingga kita bisa menerima yang lainnya, menerima yang dari luar itu. Itu kesimpulan secara umum dari Mazmur ini. Passiamo all'altro. Ecco, qui adesso entriamo proprio, dopo che si è stata con la preparazione per aprirci un po' a cosa, dove andavamo incontro, per capire questa universalità, adesso ci chiediamo qual è il significato, che cosa intendiamo noi. Qui apriamo un po' il discorso a tutti, no? Io cosa intendo per internazionalità? Dopo andiamo a leggere quello che risulta in un dizionario, quel che risulta come parola internazionalità. Però diciamo noi prima che cosa intendo per internazionalità. Jadi setiap orang saat ini silakan untuk mengungkapkan apa yang kita tahu, apa yang kita pahami, atau apa yang muncul dalam pemikiran kita, dalam benak kita, ketika kita mendengar kata keinternasionalan. Silahkan untuk mengungkapkan. Menurut saya, kalau internasional berarti segala sesuatu yang berada di luar nasional, berarti berada di luar Indonesia. Itu bisa banyak berkaitan dengan bahasa, budaya, cara. Saya kira itu. Sementara. Halo. Come Santina, capisci? Poco. Ludo ulangi pakai bahasa Itali, sekaligus praktek. Internazionalità che ha tutto di fuori dalla nazionalità, dall'Indonesia, come lingua, cultura, tata krama apa ya? Chiaro? Tata krama, cara, abitudine. Come questa. Oh, ok, capito. Bravissimo. Hai detto bene. C'è qualcun'altra che vuole aggiungere? Se no possiamo anche continuare, non è? Bene. Yang lain silakan kalau hendak menyampaikan. Kalau saya bicara kata internasional,
berarti dalam benak saya itu muncul sesuatu yang besar, sesuatu yang luas, dan memunculkan keingintahuan, ya, memunculkan keingintahuan apa yang ada di seberang sana, apa yang sedang terjadi di seberang sana. Ya, memang zaman sekarang kita beruntung dengan adanya teknologi ini dalam tempo singkat-singkatnya apa yang terjadi di belahan dunia sana kita bisa tahu. Hanya tinggal kita mau tahu atau kita yang memang tidak mau tahu. Karena ini pernah pengalaman ketika waktu itu terjadi apa ya di Indonesia, Santina bertanya kepada saya tentang gempa. Lah saya saja belum tahu yang di Indonesia itu kejadian di Indonesia, saya belum tahu, tetapi bahwa orang di seberang sana itu sudah tahu lebih dahulu. Jadi bicara tentang keinternasyonalan berarti bicara tentang sesuatu yang besar, sesuatu yang luas, sesuatu yang mengundang saya untuk tahu apa yang ada di belahan dunia sana. Capisci o no, Santina? Capito il mio nome? No? Capito il mio nome quando dicevi Santina? Qualcosa. Riassumi in breve. Sì, ho detto parliamo della internazionalità, parlo di qualcosa che è grande e anche ampia, e poi c'è un desiderio di sapere cosa succede in altra situazioni. E poi anche con questa mezzi di comunicazione di oggi che è proprio grande, a volte qualcosa che è successo in un luogo lontano da noi, qualcuno in subito sapeva già. Per esempio, quando c'era terremoto in Indonesia, io non ho visto, non ho sentito, e tu mi hai fatto la domanda. Quindi qui non ancora sapevo niente, invece tu che fuori già sapevi. Quindi internazionale, televisione. Sì, una cosa ampia, una cosa grande. Sì. Ok, andiamo avanti. Ada yang mau bersuara atau mau lanjut ke berikutnya? Lanjut. Come quello di prima. Prima. Significa, ok. Allora, no, avanti adesso. Sam l'abbiamo già visto. Masmur, qui, ferma. Allora, posso andare avanti? No, prima. Quello di prima. Qui, ok. Questo? No, questo. Sì. Significato della parola questo. Possiamo andare avanti? Sì, possiamo. Ok. Adesso leggiamo questa parte. Tutta? Di qualcuno di voi lo fa? Sebuah realitas. Silakan sukarelawan untuk membaca bagian ini. Susi? Rame tempatku, jangan dulu. Oke. Ibu Sur? Arti kata internasionalitas atau apa yang kita pahami.
sebuah realitas yang mempengaruhi beberapa negara, di mana beberapa negara berpartisipasi sebagai perjanjian internasional yang melampaui kerangka kerja nasional, seperangkat aturan yang mengatur hubungan antara berbagai negara yang sering dikunjungi oleh orang-orang dari semua negara. Interkulturalitas, internasionalitas. Dua kata pelengkap yang selaras sebagai dua trek untuk memajukan tujuan dari jalur tertentu. Ini berarti bahwa hidup bersama tanpa kehilangan identitas dan budaya yang tepat untuk masing-masing. Hidup dengan orang lain, berinteraksi, bereksperimen, berbagi, bekerja keras, dan berjalan bersama dengan semangat keterbukaan dan penerimaan budaya lain. Dengan sikap selalu keluar dari diri sendiri, keluar dari dirinya sendiri, mengatasi referensi diri, memiliki kesempatan untuk hidup tenang dan gembira, hasil karunia persatuan dalam keberagaman. Gitu. C'è un altro pezzetto, passa. Vai all'altra. Dilanjutkan, Bu Sur. Sì, questo pezzo qua. Tema itu ya. Tema Sì. di mana kita merefleksi bukan hanya masalah di antara kita, tetapi menyangkut hari ini dari seluruh gereja, kesetiaannya kepada pesan Injil, masa depannya milik kita. Kita berada di gereja, itu terutama tentang bagaimana kita berada di dalamnya. Ini adalah refleksi yang telah dilakukan oleh Paus Fransiskus berkali-kali, yaitu menjadi gereja yang keluar. Ini adalah referensi untuk ekspresi yang begitu disayangi oleh kita, yaitu memandang jauh. Ok. Langkah konkret yang perlu dipertimbangkan. Aspetta un attimo. Sabar Ibu. Ah. Brava, mi ha aiutato. Cioè, solo riassunto di questa parte qui, piccolina, che ha letto adesso Busurtina, è molto semplice. Abbiamo capito che per essere internazionali bisogna sempre essere, come dice Papa Francesco, in uscita, cioè guardare fuori di me, guardare lontano, quello che ci insegnava anche il padre Albino, cioè per essere fedeli a questo messaggio evangelico, se io riesco a guardare fuori, arriva anche il futuro. Cioè se io tengo dentro, come dicevi prima, l'esempio, no? Di questi mezzi di comunicazione, è chiaro che ci stanno aiutando, ci stimolano, ci stanno aiutando ad andare un po' fuori di noi stessi. Se non avessimo avuto questi mezzi, in questo momento della storia, ciascuno viveva per conto suo. Quindi finiva che si chiudeva dentro, che si chiudeva in se stesso. Questi aiutano anche a guardare oltre, a guardare lontano. Quindi io, se voglio vedere se il mio cuore, se la mia persona è internazionale, devo arrivare a capire che tipo di cuore ho dentro. È chiuso o è aperto? Perché anche i messaggi che ci vengono da Papa Francesco sono tutti in uscita, non state lì, non state nelle sacrestie, cioè guardare fuori, perché lì si incontra un'altra persona e già comincia l'internazionalità. Non sono solo io, ma ce n'è un'altra che io non mi ricordavo neanche che ci fosse. Jadi bicara tentang keinternasyonalan,
Berarti seperti juga yang dikatakan oleh Paus Fransiskus dan juga oleh Pater Albino, keinternasionalan berarti melangkah keluar atau melihat keluar. Jadi ada gerakan tidak menutup diri. Kemudian kalau mau melihat sejauh mana keinternasionalan itu ada dalam jiwa kita, dalam hati kita, adalah kita bisa melihat apakah saya memiliki sikap yang terbuka ataukah sikap yang tertutup. Saya dengar. Finito? Sì? Allora possiamo continuare a leggere qui i passi concreti, langkah konkret. Ya, Bu Sur, lanjutkan Bu Sur. Langkah konkret yang perlu dipertimbangkan untuk tumbuh dalam aspek ini adalah kemungkinan membentuk pengetahuan tentang budaya sendiri dan orang lain, kemampuan untuk menjalin hubungan, kemampuan untuk berdagang dan membandingkan, juga mengelola konflik apapun. Pentingnya tinggal di sisi lain pada keragamannya. Semua ini untuk berangkat dalam perjalanan kami dan bertemu dengannya. Ada terus ya? Questi sono alcune indicazioni, passi concreti, langkah concret, per uscire, per crescere, per uscire, per costruire questa internazionalità. Non è una cosa, cioè la parola, ho capito la parola, però bisogna fare anche dei passi per costruire il contesto di questa internazionalità. E come io ieri leggevo una frase molto bella sull'internazionalità. È come prendere un pezzo di terra per farlo diventare la mia terra. Pezzo di terra degli altri per farlo diventare la mia terra. Senza perdere, come riflessione che abbiamo già fatto prima, senza perdere l'identità. E questa è la parte più importante. Alle volte anche noi diciamo, come compagnia missionaria, ne abbiamo parlato anche con voi tante volte, ma anche negli incontri, cioè dobbiamo capire bene, in Indonesia la compagnia missionaria deve mantenere l'identità dentro la sua cultura, la sua maniera di essere, nell'internazionalità. La compagnia missionaria di Africa, stessa cosa. Non può copiare dall'Indonesia, deve fare la sua esperienza, l'Italia, la stessa cosa. Però questo può avvenire se c'è questa apertura e non chiudersi. Adesso noi, gruppo dell'Indonesia, facciamo quello che pensiamo noi, quello che facciamo, cioè se non c'è il contatto di tutti questi mezzi che abbiamo a disposizione, di tutti questi gruppi che abbiamo fuori col mondo, l'internazionalità rimane solo come nome. E quindi questi sono per esempio passi concreti. Possibilità di formarsi vuol dire crescere, continuare a capire quello che non ho capito, capacità di stabilire relazioni, che è il contrario di chiudersi. Cioè se io voglio una relazione devo andare incontro all'altro, scambi e confronti, capire la diversità dell'altro e dargli anche la possibilità di fare un cammino insieme, rimanendo se stessa e rimanendo anch'io con le mie abitudini, con i miei pregi e con i miei difetti. Però sono tutti passi concreti che avvengono piano piano, c'è una vita davanti, c'è una vita da vivere che non deve essere vissuta da sola, se no muore tutto l'ideale dell'internazionalità. Jadi ini adalah langkah-langkah konkret yang bisa dibuat untuk mengembangkan rasa keinternasionalan itu, bahwa intinya bahwa kita mampu untuk membuka diri terhadap keanekaragaman itu
tetapi bahwa tetap mempertahankan identitas, tetap mempertahankan budaya, tidak lalu menjadi lebur atau bahasanya tadi dikatakan memfotokopi. Jadi walaupun kita terbuka terhadap unsur-unsur di luar, bahwa kita juga tetap mempertahankan identitas kita. Itu seperti dicontohkan tadi mengambil dari negara lain lalu dibawa ke tempat kita tanah itu, saya bawa itu bercampur, tetapi lalu tidak menjadikan bahwa tanah itu lalu hilang identitasnya. Jadi kita bisa belajar, bisa melihat, bisa dalam arti melihat hal-hal lain di tempat lain, kemudian itu kita bawa ke sini, mungkin kita padukan, kita kombinasikan, tetapi tetap mempertahankan untuk menjaga keidentitasannya. Jadi tidak lebur, tidak hilang, lalu tidak menjadi copy paste. Puoi andare avanti, che è l'ultimo pezzetto che riguarda questo. Questa è un po' la conclusione di questo aspetto qui, si può leggere. Ya, ini untuk bagian menutup pada bagian ini. Silakan yang mau membacakan. Gereja adalah orang-orang dengan banyak wajah yang masing-masing memiliki budaya sendiri, sejarahnya sendiri, yang tahu bagaimana mengembangkan dengan otonomi. Kekristenan tidak memiliki model budaya tunggal, tetapi juga akan membawa wajah budaya dan orang-orang di mana ia disambut dan berkarya. Andiamo avanti. Ecco, adesso questo praticamente, questi punti, per finire questa parte, presentano un po' le motivazioni per cui stiamo riflettendo su questa realtà. Perché stiamo riflettendo sull'internazionalità. Continua a leggere questa parte. Silakan yang mau membaca lanjutannya. Alasan mengapa kita merefleksikan internasionalitas untuk menanggapi imbauan gereja hari ini, untuk melatih keterbukaan yang lebih besar di dalam komunitas, untuk membuka diri kita kepada dunia di sekitar kita, untuk mendukung dan hidup bersama suatu waktu yang sangat kompleks dan perubahan sosial yang hebat, untuk mempelajari cara mempertanyakan diri Anda sendiri di depan masalah ini. Quindi i motivi per cui ci siamo incamminati un po' in questa direzione di capire che cosa significa per noi l'internazionalità non sono motivi miei personali, solo per me, non sono solo per la compagnia missionaria, ma sono motivazioni per rispondere anche alle sfide, agli appelli che ci vengono dalla Chiesa, dal mondo, altrimenti ci isoliamo. E sempre questo è il concetto che ho. Se capisco l'internazionalità, capisco l'apertura. Se la intendo bene, capisco l'apertura. Se voglio fare qualche atteggiamento concreto è perché ho capito che è necessario aprirsi. Cioè, e non sentirsi, soprattutto l'ultima parte, per imparare a mettersi in questione personalmente. Cioè non dobbiamo solo guardare all'altra nazione, però a livello di nazione, a livello di lavoro, devo cominciare io a mettermi in questione. Non mi devo mai sentire arrivata. Cioè posso anche dire, beh, io ho già capito tutto. E sono gli altri che devono fare. No, anch'io non sono arrivata. Non perché io appartengo a una nazione diversa da quella dell'Indonesia. Io ho fatto tantissimi viaggi nella mia vita, ma non per quello sono internazionale. Non è quello il discorso. Cioè uno può andare a conoscere tutti i paesi che vuoi, ma se il suo cuore
è sempre chiuso ad accogliere la cultura, i modi di essere, perché stiamo parlando proprio di internazionalità, a capire che cosa mi vuol dire l'altro che è diverso da me, e rimango sempre chiuso in me stesso. Questa è la prima parte che è finita, adesso passiamo come si chiama? All'enciclica, puoi cambiare, sì, puoi andare avanti, Fratelli Tutti. Bentar, di bagian ini singkatnya bahwa keinternasyonalan bukan berarti bahwa saya pernah pergi ke negara ini, bukan dalam konteks itu, tetapi bahwa keinternasyonalan ini adalah kemampuan kita untuk membuka diri. Walaupun kita sudah pergi kemana-mana, tetapi kita menutup diri terhadap kebudayaan lain, terhadap kebiasaan dan segala macam, itu belum bahwa kita belum memahami apa itu keinternasyonalan. Ecco, Fratelli Tutti. Qui entriamo in questo aspetto che è molto chiaro, molto semplice, ma ci indica una via nuova per costruire questa fraternità, fratelli tutti in fondo. E qui è, diciamo, il discorso più importante per arrivare all'internazionalità. Se io non ho costruito questa fratellanza, sarà difficile che faccia dei passi anche dall'altra parte. L'enciclica che ha presentato il Papa è da leggere, è molto lunga, anch'io non l'ho finita, però è anche semplice, nel senso che presenta in quasi tutti i punti la necessità di essere fratelli. Costruire la fratellanza, accogliere l'altro. Se ci sono questioni bisogna finirle perché altrimenti non si fanno passi di apertura, di fratellanza, eccetera. Poi se vuoi tradurre, se no continuiamo la lettura. Ho preso solamente, ho preso solamente 2 punti perché che sono già il 128 e 129 e poi gli altri 2 o 3, perché quasi tutta l'enciclica ha un unico linguaggio, quello della fraternità, e quindi basta leggere e si capisce tutto quello che viene detto, che viene chiesto. Quindi cominciamo a leggere. Ya, jadi Santina mengutip dari surat ensiklik yang baru-baru ini dikeluarkan oleh Papa Fransiskus, Fratelli Tutti, atas semua saudara. Bahwa intinya dalam ensiklik ini adalah kita diajak untuk menjadikan diri kita itu saudara bagi yang lain. Questa da leggere insieme? Sì, questa parte qui. Ya. Silakan volunteer yang mau membacakan. Fratelli Tutti artinya semua saudara. Sebagai panduan untuk membaca, Paus Fransiskus terus menulis banyak kata-kata persaudaraan dalam ensiklik, dokumen, katekese, homili, dan dalam banyak dialog. Tetapi kata-kata yang paling indah tidak ditulisnya dengan pena, melainkan ia ungkapkan dengan gerak-geriknya, dengan perbuatan yang mungkin. Perwujudan kata-kata dan diam. Seperti yang terjadi pada tanggal 27 Maret 2020, ketika beliau sendirian dan diam-diam di lapangan Santo Petrus, dia memberi kita pidatonya yang paling indah tentang persaudaraan. Avanti. Per i numeri. Ancora da leggere? Sì. Lanjut, Bu Sur.
Jika keyakinan bahwa semua umat manusia adalah saudara dan saudari tidak tinggal hanya dalam gagasan abstrak, namun menemukan perwujudan konkret, maka sejumlah persoalan muncul yang mendorong kita untuk melihat terang baru serta mengembangkan tanggapan-tanggapan baru. Tanggapan akan kedatangan pribadi-pribadi migran dapat diringkaskan dalam 4 kata: menyambut, melindungi, memperkembangkan, dan mengintegrasikan. Sebab hal ini bukanlah persoalan menjalankan program-program kesejahteraan dari atas ke bawah, namun terlebih menapaki suatu perjalanan bersama melalui 4 tindakan tersebut untuk membangun kota dan negara yang semuanya menghargai identitas budaya dan agama masing-masing, ya, terbuka akan perbedaan-perbedaan untuk mengetahui bagaimana memperjuangkan mereka dalam semangat persaudaraan insani. Ok, gli altri, come dicevo prima, ho messo solo alcuni numeri che non li leggiamo tutti. Voi avete in mano il materiale, dopo li leggete da soli. Però volevo sottolineare che questo numero qui, 129, presenta 4 verbi: accogliere, proteggere, promuovere e integrare, che praticamente ci aiutano a costruire questa internazionalità. Accogliere si capisce molto chiaro. Proteggere, dopo che io ho accolto, devo anche proteggere. Devo aiutare a promuovere, sempre per il bene comune, perché parla soprattutto di bene di tutto il popolo, e poi aiutare a integrare. Questi sono 4 verbi che possono diventare per noi un impegno per creare questi atteggiamenti personali dentro di noi. Se io ci riesco anche a crescere nell'internazionalità. Jadi kita bisa mendalami 4 kata kunci tadi: menyambut, melindungi, memperkembangkan, dan mengintegrasikan. Bahwa pertama itu menyambut, tapi tidak berhenti menyambut, tetapi bahwa orang yang disambut itu juga untuk dilindungi. Ya. Kemudian juga untuk dibantu supaya ia bisa berkembang, dan juga dibantu untuk bisa mengintegrasikan. Ok, ci siamo fin qua. Siete stanche? Bagaimana kalian, lelahkah? C'è ancora un passo da fare. Lanjut? Lanjut. Continuiamo. Allora andiamo avanti e passiamo questo, ancora avanti, questi sono numeri che potete leggere voi, avanti. Avanti, avanti, 33. Ecco, dopo questo. Ecco. Allora, finora abbiamo visto una parte, io non ho fatto solo, come dicevo all'inizio, questa è solo la chiave, una piccola chiave per entrare nell'internazionalità. Quindi dopo il resto, se si vuole, si può continuare il discorso in un altro momento. Abbiamo fatto una parte del mondo, che cos'è questa internazionalità, cosa si intende dentro il mondo. Cioè. Adesso torniamo alla compagnia missionaria. Vuoi tradurre? Tadi kita sudah bicara dari dokumen-dokumen gereja. Nah, sekarang kita akan bicara tentang keinternasionalan kembali kepada kita, ya, kepada dokumen
yang kita miliki sebagai Compagnia Missionaria. Allora, per la compagnia missionaria io mi sono servita dove che l'ho messo? Del libro della storia che è stato dato a tutti, la storia della compagnia missionaria. Mi sono servita della lettera programmatica che voi conoscete già perché l'avete, e anche dello statuto, alcune cose. Perché sono andata ancora? Qui praticamente è la storia della compagnia missionaria dell'inizio, quando è cominciata. È una storia che conosciamo già, però se la guardiamo con questi occhi dell'internazionalità, troviamo che fin dall'inizio, fin da quando il padre Albino pensava, c'era questa prospettiva di apertura al di fuori di quello che poteva essere, che poteva crescere. E adesso la leggiamo questa parte, vediamo dove dobbiamo capire che c'era già questa internazionalità, è proprio dentro nella nostra nascita. Leggiamo questa parte. Jadi untuk bagian ini bahwa Santina mempersiapkan dari Storia, dari sejarah CM, kemudian nanti ada dari kertas program kerja, kemudian dari statuta. Nah ini memang dari sejak awal itu Pater Albino memang sudah punya visi ya, punya visi jauh ke depan, visi keinternasyonalan. Nah, bisa kita baca, silakan sukarelawan untuk membacakan bagian ini. Inspirasi menjadi kenyataan. Natal 1957. Semuanya sudah siap sekarang. Benang awal itu mengambil semakin banyak konsistensi dan sebagainya. Sekelompok rekan yang tidak lagi puas dengan persembahan diri yang hampir total, tetapi ingin menguduskan dirinya sepenuhnya kepada Tuhan. Dengan demikian, pada awal Konsili Vatikan kedua, terpacu oleh keinginan besar untuk penginjilan, Pater Albino memulai Compagnia Missionaria del Sacro Cuore, hadiah luar biasa bagi gereja, kehadiran baru orang-orang yang dikuduskan, perhatian tanda-tanda zaman. Avanti, falla andare avanti, continua a leggere. Kita. Lanjut. Kita berada di malam Natal 1957. Apa yang akan terjadi kita dapat mempertimbangkan sebagai titik kedatangan dan keberangkatan. Pada malam itu bertemulah perjalanan bertahun-tahun sejak 1945 dan memulai petualangan yang masih melanjutkan perkembangannya dalam waktu dan ruang. Ini adalah bagaimana kelahiran makhluk baru Compagnia Missionaria del Sacro Cuore digambarkan oleh kronik hari-hari itu, dipertahankan dalam arsip CM. Avanti, avanti che fino alla fine del discorso, la giornata. Oh, mamamnya. Nggak jelas, nggak kelihatan? Iya, warnanya minta ampun. Oke, aku baca. Hari yang ditunggu-tunggu akhirnya tiba. Tampaknya hari-hari ini tidak akan berlalu. Begitu banyak keinginan kita untuk melihat Fajar 24 Desember 1957. Bel pertama mulai terdengar. Kita masing-masing berlomba-lomba untuk membuka pintu bagi saudari eksternal kita yang akan berekoleksi bersama kita hari ini sebagai persiapan yang berfungsi sebagai penerimaan dalam kompania bahwa kita calon misionaris kehidupan bersama akan melakukannya malam ini. Sementara saudari eksternal kita akan melaksanakan pada hari Santo Stefanus. Avanti, avanti c'è un altro pezzo. Kronik berlanjut dengan deskripsi rumah. Lantai 2 Villa Lydia yang berlokasi di Bologna, Via Guidotti 53 telah disewa.
Ini adalah apartemen sederhana tetapi cukup nyaman. Tidak ada yang mewah, tetapi yang diperlukan tidak kurang. Ok, qui sottolineo solo una cosa. La storia voi l'avete vista, la casa l'avete vista, avete visto tutto complesso, però quello che è importante, che è stato messo anche nella cronaca, che fin dall'inizio, siccome stiamo parlando di internazionalità, fin dall'inizio c'era questa apertura, come detto prima, e viene sottolineata soprattutto nella prima parte della cronaca, quando dice dobbiamo trovarci, dobbiamo cominciare questo istituto e saremo attenti ai segni dei tempi. No? Qui. Attente ai segni dei tempi vuol dire il contrario di essere chiusi. Se tu sei attenta ai segni dei tempi, devi avere una capacità, una testa che sappia cambiare le cose se sono adatte, capire gli altri, incoraggiarli, cioè va tutto qui. Quindi fin dall'inizio noi avevamo già dentro questa internazionalità. Poi man mano è andata crescendo, lo vedremo adesso, è andata crescendo, ma non è finita. E cioè deve esserci sempre questa possibilità di essere aperte. Vai avanti nell'altra, l'altro titolo, 2 forme di vita. Ecco, 2 forme di vita. Anche questo da leggere, dopo do una spiegazione. Ludo bisa bantu baca? Baik. 2 bentuk kehidupan. Dari apa yang akan kita baca nanti, kita dapat memverifikasi bahwa Kompanya Misionaria yang baru lahir menyajikan dari dirinya 2 cara hidup. Misionaris yang hidup dalam kelompok persaudaraan dan misionaris yang hidup dalam keluarga. Karakteristik yang masih menentukannya hari ini dan telah membuat kekayaannya selama bertahun-tahun. Pengudusan diri yang sama, misi yang sama, tetapi hidup dalam konteks yang mewarnainya dengan kekhususannya sendiri. Berakar di wilayah tersebut atau tetap bersedia untuk mobilitas. 2 cara yang telah dan masih merupakan aset besar bagi institut kami. Sesuatu yang cocok dengan DNA-nya. Sangat penting untuk tidak kehilangan dia. Avanti. Sì, avanti che la finiamo tutto. Sì, avanti. Lanjut. 24 Desember 1957, semua wanita muda bersiap-siap untuk menjalani hari pembinaan. Tepat waktu semua, eksternal dan internal. Itu begitu denominasi waktu. Pada pukul 8.30 pagi, kita berkumpul di kapel. Padre setelah memberkati altar dan semua benda suci akan merayakan misa kudus. Tidak mungkin untuk mengatakan apa yang dirasakan hati kita pada saat itu. Misa kudus pertama yang dirayakan di rumah kita. Misa kudus yang akan memungkinkan kita untuk selalu memiliki Yesus di antara kita. Mereka tidak dapat mengalir dari hati kita bahwa perasaan terima kasih yang mendalam atas kasih karunia besar yang Tuhan untuk kita pada saat itu. Untuk semua karunia yang telah Tuhan berikan kepada kita, lebih memilih kita kepada begitu banyak orang lain, jauh lebih baik daripada kita. Perasaan-perasaan ini sama dengan yang diusulkan Padre untuk refleksi kita. Ia bersikeras sangat banyak memulai perjalanan kita dengan iman dan kerendahan hati mengikuti teladan Bunda Maria. Terlepas dari ketidaklayakan, kelemahan kita, lanjut Padre, Tuhan memilih kita dengan berkata kepada kita seperti kepada Abraham, keluarlah dari tanahmu dan pergilah. L'ultimo pezzo, sì. Leggi anche questo. Teks kronologis
terus memberi kita informasi menarik. Penerimaan calon misionaris dilakukan pada 2 waktu yang berbeda. Untuk calon yang hidup dalam kelompok pada malam Natal dan dipimpin oleh Pater Albino, dan untuk para misionaris yang hidup dalam keluarga pada hari pesta Santo Stefanus, dan fungsinya dipimpin oleh Pater Giuseppe Girardi, Provinsial SCY, yang ditujukan kepada semua. Nasihat hangat seperti yang selalu dilaporkan dalam berita. Avanti. Ini adalah Natal Anda yang paling indah, tetapi juga bagi para imam hati kudus. Natal ini adalah penyebab sukacita tertentu. Kami berharap banyak dari saudara perempuan, kita yang tumbuh dalam semangat yang sama, yang menjiwai panggilan kita. Anda adalah tunas. Saya berharap subur dari batang umum yang Pater Leo de Hon tanam dalam keinginannya yang besar dan tak terpuaskan untuk menyebarkan kerajaan hati Yesus. Umum adalah suasana hati yang harus memberikan getah ke pohon ini dengan 1000 lengan. Itu adalah semangat cinta dan pemulihan. Untuk itu, Anda akan berada di sisi para imam hati kudus untuk berkolaborasi sehingga cita-cita mereka yang telah menjadi umum bagi Anda mungkin menemukan realisasi yang semakin tepat dan semakin luas. Quindi io ho voluto andare proprio a vedere questo aspetto internazionalità e scoprirlo che dentro, fin dall'inizio della compagnia missionaria, ci sono questi piccoli passi, questi piccoli semi che già creavano queste persone in uscita al di fuori di noi. E quindi era già dentro, come dice bene, nel nostro DNA. Prima di tutto, quando hanno cominciato, già c'è stata un'apertura. Non erano tutti di vita fraterna, neanche a farla apposta, 4 di vita fraterna, 4 a quel tempo le chiamavano esterni, ma già iniziava l'apertura. E quindi poi c'è stato il discorso anche di uscire, esci dalla tua terra, vai a creare altre realtà. E io ho pensato, ma perché dobbiamo andare a vedere all'inizio quel che era e adesso? No, se noi non andiamo alle radici, ci diventa difficile anche scoprire il futuro che dovremo fare. Quindi noi siamo andati avanti un po' con questa apertura. Si è cominciato però aperte al mondo, aperte a creare nuovi spazi. Se non fossimo stati aperte sarebbero rimasti solo un gruppettino lì fermo a Bologna, chiuso in se stesso. È una caratteristica che ci ha marcato, segnato fin dall'inizio. Ed è importante andare avanti senza perdere questa visione, questa modalità, queste due, dove è possibile si fa, dove non è possibile rimane l'inquietudine, rimane la possibilità di un futuro. Ya, jadi bahwa keinternasionalan ini memang sudah dari awal, ya sudah di awal itu dipikirkan, kemudian juga sudah tampak bahwa dari awal itu sudah ada 2 kelompok tadi ya, kelompok yang sudah keluar eksternal, jadi mereka membentuk hidup dalam kelompok persaudaraan, kemudian juga ada yang hidup dalam keluarga yang pada waktu itu istilahnya masih internik. Nah, jadi bahwa keinternasionalan ini jadi memang sudah sejak awal itu dipikirkan, ya sudah masuk tadi dikatakan sudah menjadi DNA, sudah menjadi DNA-nya, sudah menjadi karakteristik dari CM itu sendiri, bahwa CM itu yang tadi awal tadi yang terbuka terhadap tanda-tanda zaman itu akhirnya berkembang,
ya, tidak hanya menutup diri di Bolonya. Ya, akhirnya berkembang ke beberapa tempat dan itu masih akan terus-menerus, ada tidak menutup diri. Nah, bahwa menjadi keinternasionalan ya berarti itu kemampuan kita untuk membuka pikiran kita, membuka hati kita untuk juga melihat apa yang ada di luar dari diri kita. È un aspetto che mi è sfuggito anche, che volevo sottolineare, questo che è stato scritto dal provinciale di allora, questa parte qua, dopo aver elogiato, appoggiato a quel tempo la compagnia missionaria, voi sarete al fianco dei sacerdoti del Sacro Cuore per collaborare affinché il loro ideale divenuto a voi comune trovi una realizzazione sempre più adeguata e sempre più vasta. C'è questa presenza anche dei deoniani in qualunque posto noi siamo stati, non perché loro dovessero comandare, no, qui c'è stata proprio anche la presenza internazionalità, perché loro ci hanno rispettato, noi abbiamo rispettato, cioè un unico carisma però, quindi internazionale, rispettando il cammino uno dell'altro. Ed è stato quasi normale, dovunque si andava c'era questa presenza. Ok. Vuoi tradurre o andiamo avanti? Ya, jadi tadi Santina menekankan pada khotbah pater provinsial pada waktu itu yang datang untuk misa pertama itu. Jadi menekankan di sini bahwa memang keinternasionalan ada di antara kita, bahwa di antara CM dengan ECY, bahwa kita memang sama dalam arti menimba dari Pater Dehon, tetapi bahwa keinternasionalan itu tampak dalam arti bahwa kita berada bersama dengan mereka. Ok, andiamo avanti, che questa è l'ultima parte della storia più o meno. Avanti, guardare lontano. Che questo è sempre parte del libro della storia. Cioè abbiamo fatto dei passi, sono ancora all'inizio, però c'è questa concretizzazione dell'internazionalità in guardare lontano che ci porterà fino all'Indonesia. Cioè questo guardare lontano che è cominciato in questo momento, che viene detto, ha fatto un cammino internazionale, passo per passo, piccoli segni, però è arrivato fino in Indonesia. E noi non sappiamo come lo spirito ci abbia portato lì. Ya, jadi ini masih E non deve fermarsi lì, chissà. Comunque, se vogliamo leggere questo dopo, questa parte qui ci sono alcuni aspetti importanti. Ya, silakan kalau ada yang mau membacakan. Jadi masih bagian dari buku Storia, dari sejarah CM. Può leggere fino alla fine questo, senza interrompersi. Sì. Lucy? Memandang jauh. Menceritakan kisah CM, kami menemukan dalam generasi ini dengan idealismenya, wawasannya, penemuannya, komitmennya yang murah hati dan bersemangat, dan juga kontradisinya. Institut ini masih sangat muda, atau dia baru berusia sekitar 10 tahun, dan semua ini menandainya banyak. Tetapi tidak hanya, dan yang terpenting tidak dengan cara negatif. Tidak ada keraguan bahwa ini adalah saat-saat agitasi besar, secara alami menantang dimensi kelembagaan yang masih muncul dan berkonsolidasi di tahun-tahun itu, tetapi telah memperkayanya dengan keinginan besar pada keaslian untuk menawarkan kepada gereja sesuatu yang benar-benar baru dan telah menandainya dengan iklim partisipasi yang kuat di pihak anggotanya.
itu adalah generasi yang benar-benar tahu bagaimana memandang jauh. Ulang. Lanjut. Portugal, peluncuran landasan dan pengakaran. Keberangkatan yang sangat diinginkan untuk Mosambik akan berlangsung, tetapi pada tahun 1968. Pertama, pemberhentian diperlukan di Portugal untuk bernegosiasi dengan pemerintahan Portugis, atau di mana Mosambik kemudian bergantung, dan untuk mempersiapkan lebih segera untuk misi itu sendiri. Dan ini adalah bagaimana Anda memutuskan untuk membuka rumah di Portugal. Kehadiran pertama Kompania Misionaria di luar Italia, dan itu akan menjadi semacam landasan peluncuran untuk misi. Bersama dengan 3 misionaris yang ditetapkan untuk ke Mosambik, 2 dari itu adalah Portugis, datang Portugis lain, Maria Teresia Carvalho. Kami ingin memberikan dasar kepada Bapak pendiri yang datang ke Portugal untuk memulai pendirian ini dan yang memberitahu kami hal-hal berikut. Pada tanggal 13 sampai 24 Oktober 1967 saya berada di Portugal. Dengan demikian saya cukup beruntung untuk menyaksikan kelahiran dan ekspresi pertama kehidupan pusat komunitas baru, Kompania Misionaria di Porto, di Rua Miguel Borbarda. Kemurahan hati Bapak Francisco Wahender dan kerja keras yang tak terkalahkan dari Padre Julio Gritti, SY, telah tersedia bagi kami untuk bersahaja, rumah tua yang bersahaja dalam kondisi yang masih sangat baik di jalan pusat kota yang bagus. Tapi rumah ketika aku sampai di sana benar-benar kosong. Saya ingat kesan suram yang dia berikan kepada saya pada malam kunjungan pertama saya. 3 kursi nomor, meja tua, 2 atau 3 tempat tidur dengan jaring sekeras kayu. Di bawah patung Santo Yosef saya telah lama kita anggap sebagai administrator yang menyediakan Kompania Misionaria. Saya meresap untuk menempatkan catatan dengan rekomendasi. Kita membutuhkan rumah. Kami akan senang tinggal di sini, miskin tapi tenang. Dari pusat kecil, semua misionaris yang ditakdirkan untuk Mosambik telah berlalu dan beberapa juga telah tiba dari Italia ditakdirkan untuk tetap. Adalah tempat untuk menandai kolaborasi ini dari CM Italia ke CM Portugis. Baik mereka yang membuat landasan peluncuran dari Portugal untuk melangkah lebih jauh, dan mereka yang datang untuk berhenti dan bekerja di negara ini, semua sangat berharga untuk menumbuhkan CM dan mengakarkan CM di lingkungan hidup yang baru dan misi ini untuk membangun CM dengan gaya kesederhanaan, kegembiraan, kompetensi yang lebih diakui. Moto-moto kita, Ecce Venio, Ecce Ancilla, sukacita Tuhan adalah kekuatan kita. Melihat jauh lebih baik kehilangan segalanya daripada kehilangan cinta kasih.
Ok, questo qui è ancora la parte della storia della compagnia missionaria e dell'inizio, che però già ha anche più avanti. Dopo 10 anni è partita e qualcuno ha messo le radici da un'altra parte, sempre tenendo presente l'aspetto che stiamo riflettendo dell'internazionalità. È un cammino che è stato dato e ciascuno ha mantenuto anche mantenendo l'identità e applicando quello che lasciava dietro. Quindi il primo passo è stato lì. Questo è solo per dire che è bello anche scoprire, a me ha fatto bene anche rileggere un po' questa storia e riscoprire questi stili semplici che sono tornati. Io sono stata in Argentina, sono stata in Brasile, in America Latina, in Indonesia, e dopo che il cammino è stato fatto, all'inizio del cammino ci si ritrova dentro in qualcosa che è tuo, anche se vissuto in maniera diversa, perché è proprio questo aspetto internazionale. E io penso che la compagnia missionaria abbia applicato concretamente l'internazionalità con coraggio, come è stato detto adesso. Perché se noi pensiamo a quando è successo questo, sì, è vero che erano tutti giovani, però è vero anche che non c'era una grande prospettiva, una grande chiarezza. E quindi si è potuto però andare lo stesso, uscire fuori, che è importante, però non è solo partire per le missioni, è quel partire da dentro del nostro cuore che ti fa guardare al di là e ti dice sì, puoi andare, puoi costruire, puoi fare qualcosa. Questo per quanto riguarda la... Jadi ini masih bagian dari sejarah CM, ya, 60 waktu dalam rangka 60 tahun CM, lalu dibukukanlah sejarah ini. Kemudian dari beberapa tadi yang dikutip, karena bicara tentang keinternasyonalan, dan memang itu sudah tampak sejak awal mula, kemudian sedikit demi sedikit itu terrealisasikan ketika tadi dikatakan 10 tahun kemudian dari itu melangkah ya sampai sekarang tadi dikatakan pada bagian awal tadi sampailah ke Indonesia. Kemudian bahwa keinternasyonalan itu bukan tadi seperti juga pakai bagian awal, bukan saya itu pergi ke situ, pergi ke sana, tetapi adalah bahwa bagaimana dalam diri kita, dalam pikiran kita, itu kita punya mental memandang jauh, ya, memandang jauh dari luar diri kita. Allora, ci avviamo alla conclusione perché mi pare che siamo un po' in ritardo tra un po'. Da che ora fino a che ora? Fino alle 11 hai detto? Sì. Allora, facciamo così. Io ho altre, la mia ricerca, diciamo, la riassumo adesso, riguardo a, siamo entrati nella compagnia missionaria, no? Ecco, metti decreto direzione, senza leggerlo, lo dico io qualcosa, poi passiamo oltre. Cioè, nella mia ricerca, appunto, nella compagnia missionaria di questa internazionalità, sono andata anche a vedere lo statuto e veramente vi sarebbe da prendere in mano, cioè se a qualcuno interessa, e capire bene quei numeri dove noi parliamo o prevediamo meglio l'internazionalità. Io le ho trovate sia nel decreto direzione, quando viene data l'approvazione da Roma, viene detto che in questo tempo in diverse diocesi italiane, ma anche fuori dall'Italia, la compagnia missionaria si è aperta. Ma qui nel decreto non viene messo la Guinea-Bissau e l'Indonesia perché non esistevano ancora. Quindi nel 94 non c'era, per cui viene messo solo il Brasile, Mozambico, eccetera. Però anche lì si trova questo spiraglio dell'internazionalità. Poi nello statuto, io li cito qui, non li leggiamo, mi sono fermata solo a 2 numeri sulla spiritualità e sulla missione, che anche lì presentano aperture all'internazionalità.
E questo dello statuto lo chiudiamo qui. Possiamo andare avanti qui. Ciascuno, ve lo leggete voi, vai avanti, porta avanti e vai all'essere. Dopo lo spieghi tu. Cioè riguardo allo statuto puoi spiegarlo tu quello che ho detto prima. Jadi untuk statuta tadi bisa nanti dibaca sendiri, itu juga berawal dari bagian depan dekret itu sudah dijelaskan situ tadi tentang keinternasionalan. Lalu kalau nama Guinea-Bissau dan Indonesia belum tersebut, ya karena pada tahun itu tahun 1994 ya memang kita Indonesia dan Guinea-Bissau belum masuk ke dalam tarekat ini. Ok, questa ultima parte, l'essere, Mengiadi, riguarda la lettera programmatica. Io non ho fatto altro che prendere una pagina della lettera programmatica dove si tratta di internazionalità. Quindi come adesso, come la stiamo vivendo, e dà alcuni suggerimenti che li lascio a voi. Provo ad andare avanti e vediamo se li trovo qua. Vai avanti. Senza culturale. Ecco, questi qua. Questa parte in neretto. Sarebbe bello che ogni area culturale si chiedesse cosa possiamo offrire di positivo alla CM nel cuore di ogni cultura. Cosa ho ricevuto, cosa ho dato. E questo qui la lascio a voi, questa domanda, perché ciascuna ci possa riflettere e possa anche scrivere concretamente una risposta a queste domande. Cioè che è possibile che in tutti questi anni che l'Indonesia o la Guinea non abbia capito che cosa ha maturato di positivo e lo possa offrire anche alla compagnia per dire noi qui abbiamo scoperto questo, oppure noi qui abbiamo ricevuto tanto, ma concretamente proprio, in maniera da costruire anche il futuro, perché giustamente in quello che ho riportato viene detto che questa internazionalità nella compagnia missionaria non è solo del Consiglio, assolutamente, è di ciascuna di noi personalmente, anzi dovrebbe la parte che sta alla base dare suggerimenti al Consiglio, proprio rispondendo a tutto questo, cosa possiamo offrire, cosa ho ricevuto, per capire bene come costruire questo futuro che abbiamo davanti. Jadi ini adalah bagian dari program kerja CM yang tadi di bagian awal dikatakan yang tahun 2019 sampai 2025. Nah, salah satu bagiannya adalah esere tadi menjadi, dan itu bisa dibaca nanti, kemudian kita berhenti pada pertanyaan ini. Hal positif apa yang dapat kita tawarkan pada CM ya, di jantung setiap budaya? Apa yang telah saya terima? Apa yang telah saya berikan? Nah, ini yang untuk direfleksikan dan bisa nanti dituliskan apa hasil refleksinya. Quindi a questo punto io ho finito la mia riflessione e la rimando a voi perché insieme possiamo costruire e andare avanti in questa crescita dell'internazionalità. Ma secondo me sarebbe molto più positivo che ci fosse anche una scoperta che ciascuna fa riguardo a questi passi che abbiamo detto prima e poi anche trasmetterli eventualmente se si fa il gruppo, se si fa in gruppo, se si fa personale, però trasmetterci in maniera di costruire e di rendere sempre più bella questa nostra famiglia. Bene, allora io vi ringrazio per avermi invitato, vi chiedo scusa se sono stata un po' confusa, se ho appesantito un po', ma cioè non è facile, io vedo che non è facile neanche fare un incontro attraverso questi mezzi, uno deve abituarsi,
che non mi sembra vero non toccarvi, insomma, non dire che, insomma, bisogna stare dentro un po' in uno schema che ancora non sono abituata. E finiamo con questa preghiera che ho proposto, che vi ho proposto, la spiritualità delle briciole, che anch'io l'ho trovata proprio in questo periodo, mi è sembrata bella perché ci fa capire che non è che dobbiamo avere tutto nello stesso momento e abbiamo finito lì, no, è un cammino e questa preghiera ci fa capire che dobbiamo avere un atteggiamento costruttivo e riuscire a camminare non con cose grandiose, ma attraverso piccoli gesti quotidiani. È un cammino formativo. E spero che ciascuno abbia preso quello che le interessava e possa continuare il cammino. Se vuoi tradurre, dopo chiudiamo leggendo insieme questa preghiera. Ya, jadi bahwa ini tadi adalah bagian dari keinternasionalan, lalu tugas kalian selanjutnya adalah untuk merefleksikan tadi pertanyaan tadi, juga mungkin bisa juga mengungkapkan apa yang muncul kemudian setelah kita bersama-sama ini membahas bersama tema ini. Kemudian untuk menutup kita akan mendoakan doa ini, remah-remah spiritualitas. Partiamo? Insieme? Sì, tutti insieme. Ya, kita doakan bersama-sama. Saya tidak untuk memperintaya saya sepanjang waktu. Berilah aku remah-remah untuk menjadi percikan api yang menerangi dan mengatasi kesedihan. Saya tidak meminta aksi kasih. Berilah aku remah-remah kebaikan. Cukuplah mereka yang lebih miskin darimu untuk terus berharap. Saya tidak minta tapi kekayaan dan tarian cita, hanya untuk menawarkan remah senyuman kepada orang yang datang. Mereka akan saya tidak meminta pidato panjang, ajaran kebijaksanaan, hanya menambahkan remah-remah kata-kata. Kamu dan kebijaksanaan yang berasal dari atas. Saya tidak meminta euforia optimis. Jagalah juga remah-remah kepercayaan. Saya tidak akan mengecewakan mereka yang percaya kepada Bapa. Mereka yang percaya kepada Amin. Amin. Terima kasih. Buona terima kasih, grazie. Terima kasih Santina. Terima kasih Santina. Terima kasih Muji, terima kasih Lucy, Antonia, Bu Surtina, Ludo, Susi, tutte. Grazie Santina. Semuanya. Buona continuazione. Adesso cosa fate voi? Andate a casa? Siamo già a casa. Anton, ciao. Ya, ciao. I tuoi bambini? Anak, bagus. Baik. Iya, baik, tapi tidak datang hari ini, tidak datang. Ah, sì, Clara. Festa oggi. Bene. Allora, ciao a tutti. Adesso mangiate.
Ah no, è notte là. No, adesso verso alle Cinque. 5 meno Già? 4 minuti. Alle 5 meno 4 minuti. Siamo state puntuali allora. Sì, sì. Mm? Il prossimo ritiro con chi? Padre Purba, Padre Purba. vieni anche tu. Sì. Fin lì. Dove? A Palembang? Sì, sì. No, a Palembang. Sì, traduci, se eravamo tutti insieme adesso, Sì. andavamo a mangiare il gelato. Adesso sì, Scream Antonia, Scream Panas, ti ricordi? Ma cane Scream prima, mamma mia, che roba. Che roba. Con Ludo anche sono andata al McDonald's. Scream. Ok. Jadi kalau seandainya real bersama-sama, mari jalan-jalan beli es krim. Es krim, iya betul. Dingin-dingin. Iya. Qui Oke, sì. Santina, grazie mille. Terima kasih banyak atas kesediaan Santina berbagi pengetahuan, berbagi refleksi. Saya yakin bahwa ini akan membantu kita bersama untuk semakin memiliki hati yang lebih terbuka, bahwa kita memiliki saudara-saudara yang ada di sana, walaupun mungkin kita belum bisa mengunjungi mereka, tapi bahwa karena kita memiliki hati yang terbuka, pikiran yang terbuka, ya saudara kita, ya mereka itu adalah saudara kita. Ok, allora ciao. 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 Mi dimenticavo di dire, preghiamo per la Lucia Maestro, perché sta male proprio, chiamato ieri sera e quindi adesso facciamo una preghiera, un Padre Nostro e 3 Salam Maria. Jadi kita berdoa untuk Lucia Maestro yang dikabari bahwa keadaannya menjadi semakin berat, semakin kritis. Jadi Lucia Maestro yang dulu pernah menderita kanker payudara, lalu pernah juga dioperasi dan mengalami sembuh, lalu akhir-akhir ini ternyata itu sudah mulai menyebar kembali. Nah, untuk itu kita berdoa 1 kali Bapa kami dan 3 kali Salam Maria. Mari kita bersatu dalam doa. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Amin. Bapa kami yang ada di surga, datanglah kerajaan, jadilah kehendakmu seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki dan ampunilah kesalahan kami seperti kami dan janganlah memasukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami dari jahat. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu, bila engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu, terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Santa Maria, Allah, kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu, terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amin. Amin. Kemuliaan kepada Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Maria, Madre Guida e Custode della Compagnia Missionaria del Sacro Cuore, prega per noi. Pater Dehon, Prega per noi. Pater Albino, Prega per noi.
Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. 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 Ciao a tutti. Selamat siang Santina. Salam buat semua. Ciao, grazie.